Uy, ganyan yung ginawa. Ay, salamat! Thank you po. Merry Christmas, Ben. Gaganta niyo ako Santa Claus. Christmas po. Libre na ba yung gas ko? Joke lang. Salamat po, mama. Happy New Year po. Christmas po! Thank you po! Merry Christmas namin. Oh! Malapit na kaming matapos. Nagutom ang mga Santa. Eh, hindi. Santa nyo gutom. Santa nyo gutom na ng kulimbat ng isa. But in fairness, very, very jolly spaghetti. Santa nyo, tagwawalis na.